Yo. Kuyonaka lapho ndihlala khona khetha uthetha intwezi usana olungakhaliyo lufele ebelekweni. Kuyonaka lapho ndihlala khona khetha uthetha intwezi ngoba usana olungakhaliyo lufele ebelekweni. Kuyonaka lapho ndihlala khona khetha uthetha intwezi usana olungakhaliyo lufele ebelekweni. Asenye usana olungakhaliyo lufele ebelekweni. Asenye usana olungakhaliyo lufele ebelekweni. Iya kubantu abancinci kancinci namdala esisamba indlela zasibulala ebhume satshona sibuqhebo zalapho silime khona kusekho nokhanya kukho ubumnyama nobuzimela ngecawu sesethuzini lokupha ehlabathi liyavutha abakholiweyo nabaginye uYesu nabo bayabhubha ngemvula yetyhefu yamagesi amantombazana ahambaze ngabakhoboke mpahla sibone amanyala umuntu uphele emehlweni ungasiye ungasiye ukuzala abantwana amadoda ayalalana amantombazana ayaphuzana ootata abadala bayakrexeza amakhaya aqhekeka isimo sicacile usathana uyapheka iingqondo zibuyele yiphutha sizilibe namasiko uSirayeli seyophulwa kudala imithetho ethintshulwa ngabefundisi kuqala seyophulwa kudala imithetho elisungwa ngabefundisi kuqala kuyonaka lapho ihlala khona khetha uthetha intwezi usana olungakhaliyo lufele embelekweni kuyonaka lapho ihlala khona khetha uthetha intwezi ngoba usana olungakhaliyo lufele embelekweni kuyonaka lapho ihlala khona khetha uthetha intwezi ngoba usana olungakhaliyo lufele embelekweni asenye usana olungakhaliyo lufele embelekweni asenye usana olungakhaliyo lufele embelekweni bekuhlona nyoko ukuze imihla yolule emhlabeni ukhuphula umthombo ngomgaqo ongcwele uthobela ubawo obegwayibebo lutshotshayo sisiyobisi ebhodi ingqondi ngamnamkhondo uthobela uphondo sisinongo sehlabathi imfama sengingomo amathola abhukwa indlala uluntu lunqanqa ngomlomo esogweni ngamabhuki intsana zala zingamaxhego ebukhosini mkafaro thethelele umnqamle ezi nzukuthi nkosi kaSirayeli phantsi kofare yiphutha sikwimbalela yobungcwele uphelele entloko yangunda. Although people they claim to be educated and sophisticated, but still ingqondo basiqula umqala from an early age akho sizi izembe loliwe ngamarhuqwa ngamarhamba irhamnqa likhamisile. We are killed in the name of freedom, material grave, sins of taxes, spiritual holocaust through television lies. We are crucified. American dream iyahlinza sibamba amathumbu ngesandla bathi bayasiguqula kodwa entloko ubuchopho buyabuza basikhupha emehlweni endlebe emlonyeni ulwimi balususa ngobuqoko qaba siphekula saqula amalanga sasisidenge ungamameli umdali womzulu nomhlaba basiqala.